Komisaun D ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania iha Parlamentu Nasionál husu Ministériu Administrasaun Estatál no Ministériu Edukasaun atu tau atensaun ba programa merenda eskolár. Hanoin katak ida-ne'e la'ós foin akontese. Ne'e tinan-tinan ne'e akontese nafatin. Liuliu ba ikan ne'ebé ita kuandu la kuidadu, ida-ne'e mak ita-nia problema. Tan ida-ne'e mak iha menu, iha menu ne'e iha ne'ebá ne'e klaru ona. Segunda ne'e atu fó menu saida. Tersa ne'e atu fó menu saida. To'o sesta ne'e atu menu saida. Ne'e kompletu hotu ona. Somente ba atu aplika iha terrenu. Ida-ne'e mak kondisaun be ita, kondisaun ba ita-nia be produtu lokál. Dala ruma problema sira-ne'e mak sira tenke muda fali. Muda fali i sira ladún kontrola, ida-ne'e mak sei ita-nia problemátika. Tan ida-ne'e mak foin daudaun ha'u ko'alia diretamente ho ita-nia Ministériu Edukasaun no Estatál atu envolve diretamente mós ba inspetór sira, kan tanba inspetór sira-ne'e mak durante ne'e akompaña prosesu ne'e tomak. Tanba ikus iha papél be lei ida be sira kria ne'e, sira hasai papél inspetór sira. Tan ida-ne'e mak parte ida audit ho ida be monitorizasaun diária ne'e, ida-ne'e mak sai problema ne'e. Tan ida-ne'e mak hanoin katak ida-ne'e mak ami hakarak hato'o ba ita-boot sira katak ita atu hein halo para 100% ne'e, ne'e presiza 70.